Arsi mau tidur karena besok naik kereta, guys. Biar gak ketinggalan ya naik keretanya. Jadi tidurnya harus cepat. Dan sudah bobo. Jadi ikutin ya. Besok Arsi mau naik kereta. Oke, kita Thomas. Iya. Ayo kita bobo dulu. Aku udah tidur di fan. Iya, tidur ayo. Ayo tutup mata. Waktunya bobo biar besok nggak ketinggalan kereta. 1, 2, 3. Persiapan ya. Persiapan mau naik kereta sih ya. Iya, nanti Arsi naik elep ya. Oke? Ayo, Arsi naik elep seneng ya, Rek. Loh, itu elep Arsi. Kenapa Arsi elep? Ini elepnya Arsi numpak di sini. Ayo, udah nyampe ke stasiun Lamongan. Hai, seneng kan? Antri masuk kereta kita. Ya kan? Hai. Arsi menunggu ya, menunggu keretanya belum datang. Mana ya keretanya ya, belum datang ya keretanya. Oh, keretanya datang, masih jauh itu, udah kelihatan lampunya Arsi. Bentar. Ah, itu keretanya datang. Datang. Loh, panjang Arsi kereta. Ekonomi 8. Keretanya panjang. Tiba sama mama yuk. Berangkat. Mau bye kereta api, hati-hati. Semoga selamat sampai tujuan. Oh, sudah ditinggal kereta. Senang ya? Mantap. Naik kereta. Kereta Thomas. We'll catch you, cradle and all. Keretanya Arsi mau datang. Gini, keretanya Arsi mau datang ya. Sore.
banget. Oh, udah nyampe. Loh, ya. Udah nyampe stasiun lagi, stasiun Babat. Udah berhenti. Ayo turun, ayo turun. Ya. Alhamdulillah nyampe. Datang kereta tadi dinaikin nanti jalan lagi ke Surabaya. Dulu kan? Ya, hai. Oh, udah mau keluar. Ya, sampai keringetan. Udah mau keluar. Ya, keringetan semua. Kan habis naik kereta ya. Ya udah. Sekarang mau naik elok. Okay. Udah guys, naik keretanya. Jangan lupa ya di like, komen, dan subscribe. Dadah. No, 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 no.